Tam sim no los nag ib hnub ib hmo ces ntawm kuv qab tsib taug cov liaj ces ua liaj ia no xwb. Ua liaj ia li no. Ntawm kuv sab phab ntsa ces nag hmo muab txhub av tag li no rau, txhub av tag lawm ces kuj ok. Tiam sis mas kuj ok, sab nram no los kuv kuj txhub av thiab. Wb muab txhub av yuav cog qhaus thiab cog tej ntawd rau, yuav mus rho qhaus thiab yuav mus rho nplooj ntse los cog ncig thiab cog paj ncig rau wb lub ntsaj. Vaj no no ces wb muab xov, sab no ces wb muab dim npauv coj los xov rau ces nag hmo wb ua tau ob hnub ces thoob plaws sab tom qab no thoob plaws rau tod thiab sab tom uas qhov rooj no ces wb muab dim npauv xov thoob plaws li no. Uas wb muab cog, pem no yuav muab cog li peb tsob txoob kom zoo nkauj lawm hnub loj rau cov sab phab ntsa no kom zoo nkauj. Ces ua tas zoo no. Tab sis nag hmo los nag ib hnub, nag hmo ib hmos thiab hnub no ib hnub xwb ces ua yug liaj ia puv nkaus tuaj ti nkaus tus ntsa pob zeb no puv nkaus. Tab sis wb lub chaw ces wb ho muab txhub av siab siab rau ces kuj nyab los tsis txog saum no tab sis mas nkos nkos kawg li na. Nkos ces ua tsis tau tsi ces tsuas hnub nyob li no tos kom tshav ntuj tso mam li kho lub qhov dej rau. Qhov no pem ces kuj tsis tau nyab tab sis mas lawv cov tsev pem no ces ua hav liaj tag. Ntawm wb qhov rooj lawv qhov av no ces ua hav liaj tag. Ob lub pas ntses tim no ces yuav luag puv. Muaj ib lub nyob pem wb sab pem no ces twb yuav luag puv thiab. Ntawm lub tsheb no sab tom no ces hav liaj thoob plaws ces nram no ces hav liaj xwb. Xyov los dej los nag ib hnub ib hmo xwb twb zoo no tseem xya hnub xya hmo thiab ces ntshe kawg. Nyob hauv tsev no nuv ntses thiab nyob hauv tsev no txhom ntses xwb. Cov qaib puag tom no mas tshaib plab, kuv yuav pob kws rau noj xwb. Noj heev dhau thiab, ntshe muaj kaum tawm tus xwb tab sis mas noj pob kws ntau dhau thiab. Cov av no ces tseem yuav muab txhub, nag hmo kuv muab cov di npo tshem rau pem no tiam sis kuv ntshe ntuj los nag es av qis los cas nws cia li vau rau pem lawm. Kuv muab tshem kom tag pem no los tso kuv muab av txhub pem no tab sis pem no tseem tshuav cov pob zeb siv tsis tau tag ces thiaj li tsis tau muab cov av no mus txhub pem. Ces kuv muab cov av pem no yawm tuaj mus tso rau qhov no kom tag lawm, rau qhov qhov no kuv muab cog peb tsob txoob rau kom zoo nkauj, kom lwm hnub loj loj no rau ces loj rau saum no kom zoo nkauj. Cov hav zoov puag pem no mas ntxim muaj noog kawg li tiam sis mas tsis tau phom ces tsis tau mus laij li. Mus nrhiav phom, mus yos hav zoov pem no seb puas muaj noog ua si. Lawv cov pem no los lawv twb ua tsev yuav tiav thiab muaj. Thaj tsam no peb yuav ua ke ces muaj peb lub pem no, muaj peb lub puag tom, peb lub puag tom no, Ho ib lub nyob sab tim no ces lawv twb xov tag tiam sis tsis tau vov. Tsis ntev lawv ua tag thiab ces neeg coob qhov no. Nyob rau sab nraum wb qab no ces twb muaj plaub tsib lub, lawv twb xov tag thiab, ib co kuj vov thiab, tiam sis ib co tsis tau vov thiab. Ok, update li no xwb.